Ottún hóbor tuli faribá, ziyán buli honó hotá nái. Gurúfor mazé ek lombor mazé mor báiyain attack no goríba, dui lombor mazé gali kili no aníba, tin lombor mazé gali istemal no goríba. Hás gorí. Kiyólla añára nize yó gali fosón no gorí, añára nize yó ham yían no gorí. Mana gorí honó añára nize gali dide no. Añára nize yó ham yían no gorí, ar uggwá maincóre goillé añára yían fosón no gorí. Buijjó né mor báiyain ókkol, hás gorí Allar waste. Añára ze honó gurúfor mazé gali hoó de yían istemal nize yó no gorí, maincóre goittó no di. Kiyólla gurúfor mazé ziyán bonni, gurúfor mazé ziyán hók asé, hók yían adai gorá foribó. Gurúfor ziyán mani, gurúfor uggwá háres, dorwan. Dorwan íbattú hefazot gorá foribó gurúf íbare. Íba zodi hefazot no goré de óile gurúf borbad zaibói. Hár uggwá maincólla luksani óibo. Añí gurúf bani maincóre galali goríbolla honó añí gurúf bani de no. Rohingya mozolumor faidalla gurúf bani de. Hóbor battiri fúnibo. Hoddúrot ki óiye, hoddúrot ki no. Hár uggwá mozolume ende mozolumor hóbor battiri loi faribó. Sirif yían moksod. Honó gurúfottú thiañ hamai de no añára. Añára gurúfor mazé thiañ, gurúf baniyóre Rohingya mozolumore ki gorí de, añára musaada gorí de ér bútore. Gurúfottú thiañ loi añára fet barai de ér bútore no. Gurúfottú thiañ loiyóre ziín mozolum asé íinor fet baraibólla añára sinta bábona gorí de. Buzí faijjó né mor báiyain ókkol? Toi hotá honnán, ek báiyor ek báiyor izzot kodor goríba. Añí uggwá báiyor zodi izzot no gorí dile, bái bái añáre izzot no goríbo. Nizottú izzot loi zana foribó. Foila cúrur mazé. Te ar uggwá báiye izzot di zanibo de tuáñre. Tuñí zodi manúic íbare zodi úra hoi hotá hoilé, tuáñre íbaye úra hoi juwab dibo de. Tuñí te hotá hoilé, íbaye tuáñre tuñí te juwab dibo de. Lekin ekkán dostur asé de, maincór zuban loiyóre hóraf manúic uddú bála gorí fare. Ar hoddú maincór zuban loiyóre gom manúic uddú hóraf ói zagói. Toi mor báiyain ókkol, hás gorí gurúfor sáñte añára hár uggwá báiyoré zar zar zeddúr dam asé eddúr añára dam doon sá. Cóñçor bútore cóñçor, dhoóñror bútore dhoóñr. Toi kiyólla añára gurúfor sáñte táki beggín mozolum maa boin endor hóbor battiri saibolla beggín añára mozolum. Hár decór mazé, honó decór mazé cánti nái. Zar théngottú meçi nái, tar duniyar mazé honó cánti nái. Ekkán báfiyo mor báiyain ókkol. Nationality logói, citizen logói, ze honó decór logói, honó cánti nái. Nizor wotón hoó de yían beci boro doulot sis. Hás gorí mor báiyain ókkol, añára attack hoó de íba, gail hoó de íba, ar zonor hóraf hoó de yían, ar zonor hosara hoó de yían, añára thani no laiyóre maincór moddé yían ki no goríyum, cíçi no diyum. Maincór aifore añára cóbaibolla kucíc goríyum. Ze honó uggwá báiye ók goi, ze party ók goi, hár októr mazé añára aifore cóbaibolla kucíc goríyum. Añára nize yó no gorí, ar uggwá maincóre añára goríbolla dahái no diyum. Agottú nize goríyore dahá foribó. Te uggwá maincóre hoói de, mui góror moddé gorí, mor bái aiyó górot bái. Ham yían goille bála óibo. Añí nize fonor mazé boi táiyore, ar zone hoó de azam mar. আমি বাংলাদেশে থাকি, বাংলাদেশের পাবলিককে, বাংলাদেশের রিপোর্টারকে, সাংবাদিক ভাইকে, আমার নাম জাবের উমাও, আমি ঢাকাত থাকি, আমি বাংলাদেশের রাজনীতি আসরো, আমি বাংলাদেশে 27 বছর হইছে, 1991-92 refugee registered person, registered person of UNHCR, legal registered. বাংলাদেশে অভ্যস্ত মাধ্যমে আছি আমি, আমারটা আমি পরিচয় দিই আপনাকে। কিন্তু আপনাকেও বাংলাদেশ, আমাকেও ভালোবাসার দেশ, আপনাকেও বাংলাদেশ, আমার ছায়া দেশ। কোনো দেশে ছায়া ন দে, বাংলাদেশের সরকার ছায়া দিয়ে। I respect to Bangladesh government, বাংলাদেশের পাবলিক, বাংলাদেশের country. Thank you so much, the Bangladesh government, Bangladesh public, Bangladesh country. আমি 2001 থেকে 2013 মতন BBC, VOA, RFA মা ছিলাম। ভয়েস করতাম Myanmar situation, voter situation. Prime minister Sheikh Hasina মানা করছিল, তুমি নিউজ করিও না, কিন্তু এই কারণে বিদায় আমি বাংলাদেশ সরকার আইন মানছি। সেদিন দ্বারা আমি আমার জবটা আমি ছাড়ি দিছি। আমি কি এখন অসুস্থ মানুষ, বাংলাদেশের, মানে, থাকি, সরকার লাসন পাই, আল্লাহ বিল্লাহ চলি। আমি অসহায় মানুষ। আমি বাংলাদেশের রাজনীতি আসরো লিগেল রেজিস্টার্ড। রাজনীতি আসরো অভ্যস্ত। কিন্তু আইয়ুক, হ্যাঁ, আপনাকেও বাংলাদেশের জন্য Bangladecór pablik zoinno, Bangladecór sorkar zoinno, incállah, ami Bangladec sorkar face tákibo, Bangladecór face tákibo, Bangladecór sorkarke ami ki, incállah, cókti, takot, bol dibo, sáte tákibo. Apnara yó amar face tákiben, ami apnago face tákibo. Kintu ami news disilam, information disilam, apnara take to action the criminal, the border area. Kuki Chin Chakma the party. Ar Kuki Chin Chakma ókkol tara din acépacé Chakma ókkol asé, ora bazar goitté fatai de. Kútai ki ó ki no, bekkún informant lo. Ke? Kuki Chin e. Kuki Chin loiya, Rakhine Army loiya, tara brother and sister, bái bái. Ehón Arakan Army ye Arkanore kobza gorí nite faijje. Ehón Bangladecóre yó finish ó kobza gorí nite, nibolla Kuki Chin ore loi plan gorí, bol gorí, e kasta goitté asé, gorér ó, gorí zaité asé. Ami Bangladec sorkarke, reporterke ami zanaité así, eta apnara news goriben, apnago face tákibo, incállah. Kintu ami ainor maiddome así, ain báñgi hono kaz gorí na, sorry. I respect to any international law and Bangladesh law. Bangladecór border kútai ki ó, Myanmar ki ó, ki no, bekkún ami Bangladec sorkarke ami zanai disilo, age disi, ehóno dite así. Apnago face tákibo, incállah. Amago Rohingya ókkole tu protect diyo, sáhajjo goriba, help goriba. Ami apnago hañse ekta request gorí, amago Rohingya báiyolla, ami Rohingya koumor zatir gulam. Amar Rohingya beci osahái, amara osahái. Amar théngor nise, par nise mati nai, upotti sáti nai. Apnar hañse amara Bangladec sorkarke, Bangladecor publicke, Bangladecor zonogonke, Bangladecor reporterke amara onurodh goijjí, amago bol do, cókti do, takot do. Apnago face amara así, incállah. Assalamu alaikum warahmatullah. Añára 33 kemor maincóre information gorír, onora fúniba, zaniba. Añára, onora, añára bái bái, bekkún ettefak táiba, milamici táiba, honó dece añáráre dec loi nodibo. Añára óilde kurbainna goru. Añárar matá fottí nun di borai hádde. Añárar dec honódin kiyó aiyédde loi nodibo. Añárálla honó kes goijjé hoddin, kes honó solution no aiyér. Kintu Bangladec sorkar sailé añárar deccán añára loito fare, UN loi, Bangladec sorkar loi, Home Right loi saf diyé de. Kintu loi dito fare, loi nodibo, beci bák ki loi nodibo de mui sugói de homor. Kintu añára Rohingya public ó onora buzí suzí loiba hotá un. Kalla añí ainor manúic, ainor maiddome hotá hoó forer. Kintu ain báñgi onora ham no goríba, ainor maiddome lekáleki gorí de duniyar mazé zanaiba, Bangladec government e zanaiba, Home Right e zanaiba, UNHCR e zanaiba. Kella, añára Arkan dec, this country my motherland country. Kintu Bangladecor gótona fúnorotto Bandorbon, Naikkonsori, Kakrasori. Ó añárar Myanmare, ó Mogor maiyafua uggúa zena goijjé hoiyé de Musolmane, Moge zena goijjé de, Musolmanore badaiyé de. 15 zon toblig jomati, jomati 15 zonore mari felaiyé de no ne. Diba ma Tidare, ma Tida Thuingore Moge zena goijjé, badaiyé de hare Musolmanore. Ehóno bodola hondilla aiccé, Bangladece publice Sakma maiyafuare zena goijjé hoór, rape goijjé hoór, kintu Sakma maiyafuare zena gorí fore Bangladecor maincóre bada der. Kintu ita politics. Kiyá? Zodi bada no dile, tara center back ói no fare, Arkan de, ya, Sitang finish ó tara dohól goitto no fare. Yián mane ki option lagai Sitang finish ó dohól goríbar lai tara plan goitte asé. Onora buzí faijjó né, ekí same. Myanmar situation, Bangladecor situation ekí same. Onora Arkan decor Rohingya bái ókkol 33 kemor manúic, onora buzí sini loiba, báfiba. Mane, game using the same, this policy. Ekkán hotá. Bangladec, Myanmar tiratme case, Bangladecor border ot diba, Bangladeci ókkol refugee hoiba case ekí same. Ehón kissú kissú army ókkol bicí matá fari der, kúb boti diya kúb der. Bandorbon mare, Cakma ókkole. Bangladecor sorkar, Bangladecor army, tara action loi no farer. Uotti power no dini, tara boi gorer de ki, bidecire boi gorer. Bideci ki boi? Ni añára Bangladecor ain, Bangladecor hotá. Bangladecor dec rokká goron laibo, mati rokká goron laibo, Bangladecor ain rokká goron laibo, Bangladecor hóraf party, armed group honodin tái no faribo, táito no fare. Eta Bangladecor sorkar thíke eta very important position. Bangladec day by day kissú kissú hosto faito fare mone hoó, añára Rohingya moton óito fare mone hoó, suke dekír añí. Rohingya bái ókkol. Ehón Bangladec, Rohingya bái ókkol hotá hoidde yián. Rohingya, Bangladecor naki tara border ma protect dibo, ar naki Rohingya bái ókkolore protect dibo, onora báfiso. Foroborti, tana ókkol, fodda ókkol bekkún uri aite asé. Uri aiyér. Finish o dohól goríbar lai, Arakan Army loi, Kuki Chin loi, this is the game plan using for this solution. Thank you. Ar Rohingya bái ókkol, onora ain mani soliba. Bangladec táki Bangladec ain mani soliba. Ar Bangladecor face tákiba, Bangladecor ain mani kaz no goriba. Bekkúnor hañse onurod, bekkúnor hañse